Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kita mukbang nasi kebuli buatan nenek sendiri. Ada kari daging, ada ayam rica-rica, ada ayam goreng, ada udang goreng, ada banyak makanan, ada banyak menu. Oke kawan-kawan, tetap di channel Todin Official. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakeknya pakai. Ini kita di rumah kakek lagi makan kebuli, nasi biryani, beras biryani dimasak. Ini kita mukbang nasi kebuli. Ini ada kari, ada sambal. Ini ada ayam rica-rica panggang. Ini ayam goreng. Ayam goreng ada udang. Goreng. Langsung ngambil dah. Yuk. Kita makan. Ayo makan. Makan. Udah tinggalin. Sama si Ardi ya. Ardi bes. Ini mama masuk adik lagi. Nanti sama adik. Itu tadi ya. Udah kita racik-racik semua, bawang merah, bawang putih, jahe, bombay. Nah, itu udah kita rajang-rajang. Langsung kita tumis, masukkan rempah-rempah, kayu manis, bintang. Lalu langsung masukkan ke beras biryani itu yang udah dicuci bersih. Tapi sebelum itu direndam dulu. Apanya, berasnya? Ya, 30 menit namanya. Rendam gitu aja? Sudah direndam, cuci bersih, baru dimasukkan ke rice cooker. Masukkan bumbu yang ditumis tadi, tambahin minyak agak-agak 2 sendok. Minyak goreng ya? Iya, minyak goreng. Goreng. Kalau nggak ada yogurt, harusnya dipakai yogurt. Nggak ada, ya. Ini tidak ada kambing, pakai daging sapi, jadi kari sapi. Nggak apa-apa. Kambing. Tambahkan ayam goreng biasa. Ini rica-rica panggang ayam juga ini. Enak rasanya rica-rica ayam. Daging. Ini kari daging sapi. Enaknya. Ini baru pertama kali ini kita masak. Belum pernah masak. Ini ya kita namakan aja nasi biryani olahannya wong Jawa. Iya. Mantap. Mana? Biar aja di situ. Kalau Biar bisa aja. sebut nama nasi biryani itu mana tuh? Kadang gulanya tuh nggak ada. Jadi nggak keluar di belakang saya ada. Banyak dia. Makanya kita kasih garam dikit. Ini dikit aja kasih garamnya. Ya, ngelolanya tuh. Di belakang saya ada penampakan. Kabut. Gimana rasanya, Kek? Jos. Ini mukbang. Ini enak ini loh. Tak piring. Apa itu? Oh, udang. Tadi mana sih? Tuh, udah. Ini panggang. Gimana rasanya, Nek? Enak. Ini karenya. Nah, Baru kali ini langsung jadi. apa itu? Masak ini. beras biryani. Nasi kebuli. Kita makan Biryani. biryani. Nyang diam. Anda makan. Jangan duduk. Tinggal sedikit nih. Ya, apa? Cepat. Ada goreng belakang lagi sana nih. Mami dapat nasi lama. Ini, cepet nih. Mau ikut makan dulu nggak? Harus gitu. Lembut. Makasih sama. Lembut banget. Asinan dulu. Bumbunya udah ditumis, kada minyaknya masukkan ke situ. Lembut ya. Kasih, cuman sengaja garamnya kasih sedikit ini, karena udah dalam lauknya. Si Arab. Si Arab.
Sampai karat penting makan nasi. Tapi udah batuk. Lain suaranya. Kak, minta ayam ya kak. Kiri. Si Rapi udah ditinggalin nih nasinya. Daging semua. Dirames kan? Itu udah sendok dirames enggak? Anak sini. Kalah. Nasinya enggak bikin orang kenyang-kenyang. Enak kan? Lembut kan? Berarti nenek pandai masak ya? Lembut. Ini hati. Enggak loh, ayam itu mama caca-caca, dia rica-rica langsung dipanggang, rasanya enak loh. Ini mama, kok udah makan mas? Tracer. Biar aja diambil sendiri. Biar aja mama sambil sendiri. Biryani mah, biryani Jawa, berani Jawa. Iya, itu ulang tahun bapak masak yang banyak lagi, gitu kan? Oh, dia udah gula. Iya, Oh, diabetes. bagus. Kalau nasi kita tuh kan banyak. Makanya kalau apa nyuci beras tuh yang bersih. Iya, aku pikir dari bakso ini. Dengan bakso kan. Wah, sini kita ya nak makan ya. Tadi waktu makan nasi ini memang udah mama terakhir dia yang nyimpen. Makan yang Ini saya taruh di kulkas saja. Lagi atau mana? Nanti jangan itu Kota, belakang itu jalanan, banyak kan Nauna cuma 30 tuh. Muslimin. Karena di